O bridge wngkha oroni simi ayango par wngwi thangjaknai, jate gari rok pherjak ya wngnani bagwi ta. O yang dike thangjaknai. Aram khe thangsidi. Kayangni simi khe himwi ayango par wngwi thangjaknai. Omo hwnkhe bridge ni kini kwcharo. Yang hwnkhe eko Durgam Cheru ni bridge nukjagwi tongo. Kayangni theka gari rok onek speed khai chalok bwla. Khe o lama par wngnani bagwi bridge no rwkha. Yang side o hwnkhe IKEA, eko IKEA nukjagwi tongkha. O, yang khe IKEA, yang khe Durgam Cheru ni bridge. Hwnkhe yang Inorbit Mall.